Right, céir tá agan an seo. Bosca le Thomas agus Harold an helicopter. Spram an seo. Tá aig dasar. Agus tá sé sósta agus tá mis sósta mar is brálam sa Thomas. So, tá mé chun a chas timpo. Agus, tá bosca ag is gachard. Agus is léir Gaeilge nó lána aige. Ok, caime is seo a bhaintimach as an mosca. Tá tú beagnach séir Harold agus Thomas. Wow, séir le sugra. It's the really full one. Right, Shahé, Thomas. Agus é lán sásta smána sin. Agus, siod é Harold an helicopter. Agus, cosan na lana. Tá sé seo cinál iontach teisc. Mar choranmuid chuid an trein na chéile. Agus má hen Harold ar bhór. Brana chéir de Horliam. An trein a chur na chéile in omláin. Brana ar seo. Choo-choo, tá nó lána a casa. Tá sé sin th cían. Wow. Agus má hen tú sciopí, tí na lána sciopí. Wow, is brálam é seo. Brana ar seo. Tíann sin níos mó. Tá Harold iontach. So, siad é Harold. Agus tá job aige. Cai sé é seo an bosca seo a thógáil áit cinn teleach má. Osclaim an bosca tá píabán ann. So is léir go sé seo an tábhachtach. Seans ghuiil an brigad dóiteán ag fannach leis. So tá Harold chun an bosca a thógáil suas in air a raig léim. Tá mé tach brigad dóiteán tá mé tach. TIÚIBÍ Ella.